25 культура объектне тӗпрен юсамалла, 22-шне ҫӗнӗ хатӗрсемпе тивӗҫтермелле. Культура еткерне кӗрекен 92 палӑка ҫӗнетмелле. Ҫак тӗллевсене Чӑваш Ен культура наци тата архив ӗҫӗсен министерстви ҫитес 5 ҫулта пурнӑҫа кӗртме палӑртать. Культура аталанӑвӗн стратегине 2024-мӗш ҫулччен тумалли ӗҫ-пуҫа кӗртнӗ. Тӗп тӗллев – чӑвашсен тата республикӑра пурӑнакан ытти халӑхсен культурине упраса аталантарасси, халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетесси. Палӑртнине тума пур тытӑм та хастар хутшӑнмалла. Ялти культура вучахӗнчен пуҫласа профессиллӗ искусство таранах. Иртнӗ ҫулсенче культурӑра чылай ҫӗнӗлӗх пулса иртнӗ. Калӑпӑр, наци ыйтӑвӗсемпе ӗҫлеме Туслӑх ҫурчӗ ҫӗкленӗ. Малашне вӑл халӑх пултарулӑхне хальхинчен те пысӑкрах витӗм кӳмелле. Чӑваш культурине республика тулашӗнче те пӗлччӗр, хаклаччӑр тесен театрсемпе юрӑ-ташӑ ӑстисен тӗрлӗ тӑрӑхсене ытларах тухса ҫӳремелле. Тепӗр ҫивӗч ыйту вӑл – ялти культура вучахӗсем. Районсенче 670 культура ҫурчӗпе клуб вырнаҫнӑ. Кунта ӗҫлекенсем сахаллансах пыраҫҫӗ. Чуна ыраттараканни вӑл – ӑстасем тытӑнса тӑманни. Сӑлтавне ӑнланма пулать. Паллах, шалу пӗчӗк. Чылайӑшӗн ҫур ставка та ҫук. Ялти клубсем оборудовани енчен те чухӑнрах. Хальхи вӑхӑтра халӑха клуба явӑҫтарма та ансат мар. Ҫавӑнпа ялти культура вучахӗсене ҫамрӑксене илӗртмелле. Кунта «Земство культура ӗҫченӗ» федераци программи пулӑшма пултарӗччӗ. Республикӑри историпе культура еткерне кӗрекен 92 палӑка ҫӗнетмелле. Ӗҫӗн проектне тума кӑна 170 миллион тенкӗ кирлӗ. Юсав ӗҫӗсене ирттерме вара 2 миллиарда яхӑн. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑ пурнӑҫлакан Олег Николаев кашни пурлӑха тӗплӗн тӗрӗслемеллине каларӗ. Енчен те ҫӗнетме май ҫук пулсан, тен, вӑл вырӑнта урӑх пӗлтерӗшлӗ ҫурт ҫӗклемелле, тен, усламҫӑсене явӑҫтармалла. Культура наци проекчӗпе Чӑваш Ене 900 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑраҫҫӗ. Ӑна культура ҫурчӗсене тӗпрен юсама, ҫӗнӗ хатӗрсемпе тивӗҫтерме усӑ курӗҫ. Ҫакӑ 2024-мӗш ҫул тӗлне культура ҫурчӗсене ҫӳрекенсен йышне 15% ӳстермелле. Профессиллӗ искусство шайне те ҫӗклемелле. Чӑваш Енре 20 ҫул ытла наци оперине хайламан. Ӳнер музейӗ те тахҫанах ҫӗнӗ картинӑсемпе пуянланман. Ӑстасене ачаранпах тупса палӑртмалла, вӗрентмелле. Ҫак тӗллевпе республикӑра пултаруллӑ ачасем валли наци шкулӗ уҫмалла. Цифра аталанӑвӗ культурӑна та ҫирӗппӗн кӗчӗ. Вулавӑшсемпе архивсене компьютерпа туллин тивӗҫтернӗ. Интернет уҫлӑхне тухса музейри экспонатсене курма, ытти хуласенчи библиотекӑри кӗнекесене вулама та пулать. Малашне ку юхӑма театрсемпе концерт ҫурчӗсем те анлӑрах хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков.